cerai kumong bagai kumong wa din simi an cerai kumong an cerai mung kha sukudya ko do an cerai mung kai mung ko paran mung kai sikrai para kan cerai mung ka sukudya engka bo sukudya engka ro song ko mong wa din saring simi abang saimia musumur thangka mulka musumur ang pasta digi phaikya phaima pode ang yakung yak solo dukan thangka mano phaikana cerai nuglia ga cerai ba tha saikya roko bo noko tongmone atkese be noko thang saimia non porba sakati ko ang anu ko hamjuk noko hamane phaiako nga phaikana onek khojo khori khlaini ka phun bai nga punjak tamok kok kroi keringa bino phun ba receive khlai mane receive kai sing khlayo borom ya garom yang kana war pore tam kha rom yang ka 2 din da 3 din ngo nai khata cha nai kheno nai ko phekano jang thana phekya thana 21 tar ko phekata cha nga thana 21 tar phekano jang orobini puturok sing sayao cyclone thangka kalang khano kana a pore thana ni kalangano shonibar rombar sing naitukha naitukmani chakumaga daing o joto jago jalan go naitukha maya buno ka bini putu bon tanara gai sing phunka bo kem nu gen sawo gan nu yang sakano mia sarikano phun kala mane nungko sarno sing nai tongui sawo nai tongkana sing phun kala ti ka phaikada tini phaioro sano singoi saka sano an jermuni ro sang tam abna khel khaya busu ta u khamane angko nai kha sing nai phang ngko ya kho tangka ta bor sawo cash klai disibi gasing cash klai dikare ka bo taun cash klai kai logoro ga misi dena kang no an chirai jetum bayre bhan tong thang do jong thang do manja khaka kam phak klai to ka bayre thang kam klai tong kai ar pore bara tongo chungno phun khlai to baba ma baba hi chno angor thina tongo garo nungo re jamana jang no sabo rom khaka rom boi sade ano chimi sai de phun number di kharo tongo phun number di khata ga bor manja kha rom boi sade sabo ide rom boi angor tong hi kol khlai di sadi sanada sing dan porong na angak pok sata acerani guardian bu phada engko Sanjay Kumar Debrama engko Kuala Gilatri bolok gai thana ka Kuala Lumpur bolok pus ga Gilatri